Olar mıtlaq ağaçtan olmaq kerek edi. Ve küz kelgen soñ, endi bereket toplanğan soñ, er kes mıtlaq turşu qoya ediler. Ve deyik, toylarğa da mıtlaq turşular qoya edi. Ve asıl da ömürde küzden baargece bizim qırımtatar masasında, sofrasında, qonasında mıtlaq turşu ola edi. Ve bu turşunıñ çeşitleri pek çoq edi. Ve deyik, bu hıyar, pomidor, patılcan, qarpuz, soñ alma, soñ daa böyle bir Qırımda, tek Qırımğa men belesem ait olğan yüvez bar edi. Bu yüvezni de mıtlaq çapçaqın, varelin, metin tübüne qoya ediler, üstünden soñ deyik bu endi sebzelerni. Patlıcannı pişirip, ekige bölip, soñ onı ortasına pomidor, soñ havuç ve sarımsaq, soñ yeşillik. Böyle bir acayip qartlarımızda adet bar edi, bu turşunı qoyğan soñ, onı er ağlan künü üstüne bir ne marlânen qapatıla ediler, bu nefes almaq kerek edi turşu, onıñ içün Qartlarımızda öyle bir adet bar edi, er Allanıñ bergen künü bu marlânı alıp temiz etip yuva ediler, çünki üstündeki küfü olmamaq kerek ve bu turşu böyleliknen güzel saqlana edi. Böyle bir lâtife bar, çöl taraftan musafir kelgen yalıboyuna, soñ yalıboylu dey eken, mına bu ne, tüşürgen mağazına dey eken, mına bu ne, böyle turşu, pomidor turşusı, patlıcan turşusı, qarpız turşusı, alma turşusı, yüvez turşusı, a çölden kelgen musafir dey eken, ya sizde et turşusı olamı? Mına böyle bir, deyik, nasıl deyik, acayip bir farqlılığımız bar, em de, deyik, bu halqımıznıñ temelini bildirgen yemeklerden ve bu turşular, elbette, bir vaqıt sofralarımızdan eksilmesin, Çünki bu halqımıznıñ, asıl da insannıñ sağlığına pek faydalı bir şeydir. Deyik, bu bankler içinde yapılğan turşulardan, ebette, farq ete.